Någonting som jag spelade här, Kristallen Delfino. Så jag ska försöka nu och vi ska sjunga med varandra. Men först jag ska spela och sjunga på kurdiska, arabiska, armeniska, turkiska, persiska. Ja, jag ska bara välja och sen you can join me by clapping as well. Hello. And if you can sing when I'm moving to Swedish, just feel free to join Yeah. me. Kazım Gel barışalım baban kızım Cumar şev xwan diyar efti Cumar şev xwan diyar efti Dilim role san diyar efti شنیدی غوغای طوفان را شنیدی غوغای طوفان را زخاندن و من دیار.